Hubo un tiempo en que el amor sonaba distinto. Era un eco suave, una melodía de vinilo girando despacio en la penumbra de una habitación cualquiera. Las voces tenían alma y las letras eran confesiones. Las baladas de los 80 no necesitaban artificios. Bastaba una mirada, una despedida, una lágrima contenida. Hoy, en medio del ruido digital, casi nadie las escucha, pero siguen vivas en quienes alguna vez se enamoraron con el corazón completo. La música, como la memoria, tiene su propio modo de desaparecer. No se va del todo, solo se esconde. Y este viaje no es para contar una lista, sino para encender nuevamente aquellas canciones que acompañaron nuestras primeras pérdidas, nuestros primeros abrazos, los silencios que solo la noche podía entender. Las emisoras han cambiado, los formatos también, pero hay melodías que, aunque el tiempo intente borrarlas, aún laten bajo el polvo de los cassettes. Y esta historia empieza ahí, donde la nostalgia se vuelve sonido. Puesto 10, Toda la vida, Emanuel, 1986. Historias como estrellas, para no ser esclavo. Era una noche de luces suaves y trajes impecables. Emanuel cantaba con la elegancia de quien entiende que el amor no siempre es eterno, pero sí inolvidable. Toda la vida no fue solo una canción, fue una declaración a la intensidad de sentir. Su voz envuelta en arreglos orquestales hacía vibrar los corazones que amaban con fe ciega, los que no temían decir «te necesito» en voz alta. Fue un éxito rotundo, sonó en cada radio, en cada boda, en cada despedida. Para perderte y recuperarte. Y sin embargo, con los años, se fue apagando lentamente. No porque dejara de ser bella, sino porque las nuevas generaciones dejaron de buscar la emoción detrás de las palabras. Pero aún hoy, quien la escucha vuelve a recordar cómo era amar sin miedo, cuando una balada podía sostener el alma entera. Toda la vida es eso, una promesa cumplida en forma de melodía. Y mientras la voz de Emanuel se desvanece en la distancia, queda el eco de una época que creía en el amor como en un milagro. Y si esta fue la elegancia del amor eterno, la próxima fue la herida que todos quisieron esconder. Toda la vida, toda la vida. Puesto 9, ¿Quién como tú? Ana Gabriel, 1989. ¿Quién como tú, que solo entre tus brazos Hay voces que no se olvidan, aunque el tiempo las silencie. La de Ana Gabriel era una herida abierta, una súplica hecha canción. ¿Quién como tú nació de la melancolía, de ese rincón donde el amor se vuelve sacrificio? No era una simple balada, era una confesión que temblaba entre la rabia y la ternura. Su voz rasgada decía lo que muchos callaron. ¿Quién como tú, que día a día puedes tenerlo? Era la voz de quien ama en silencio, de quien se resigna a mirar de lejos lo que alguna vez fue suyo. A fines de los 80s sonó en cada radio, en cada bus nocturno, en cada casa donde el amor dolía. que con ternura cura sus fiebres. Y sin embargo, con el paso del tiempo, desapareció entre playlists fugaces y canciones sin memoria. Ana Gabriel no cantaba para vender discos, cantaba para que el alma sobreviviera al desamor. Y aunque hoy casi nadie la recuerde, su voz sigue ahí, esperando que alguien, en un momento de nostalgia, vuelva a poner ¿Quién como tú? Y entienda que algunas heridas, cuando suenan bien, también son arte. Hay amores que no se olvidan, pero también canciones que se niegan a morir. Los 80s fueron un refugio para esas historias contadas con piano y voz temblorosa, donde el amor no siempre terminaba bien, pero siempre dejaba un eco. Cada acorde era una carta que el tiempo envió a quienes todavía creen en la dulzura de una despedida. Y entre esas cartas perdidas, sobrevive una que hablaba del deseo y la distancia. Que día a día puedes tenerle. ¿Quién como tú? Puesto 8. Amor de mujer. Julio Iglesias, 1982. Lugar para el amor, para Puesto 7.
Simplemente amigos. Ana Gabriel, 1988. ¿Cuánto daría por gritarles nuestro? Su tono quebrado transmitía la culpa, el deseo y la dignidad de amar en silencio. Cuando al fin los dos llegamos a entendernos. Y esa frase sola bastaba para romper el corazón de quien alguna vez tuvo que callar su amor. Durante un tiempo fue un himno. Luego el ruido moderno la cubrió. Pero quienes vivieron los 80s saben que Simplemente Amigos fue más que una balada. Fue una confidencia universal. Después de un amor oculto, llega el reclamo que el silencio no pudo contener. Hay amores que no se pueden decir. Ana Gabriel lo supo mejor que nadie cuando escribió Simplemente Amigos. La canción hablaba de lo prohibido, de ese sentimiento que debe fingir amistad cuando el alma pide otra cosa. Era una confesión velada, una súplica disimulada entre acordes de guitarra. El público la abrazó, sin saber que en su voz había algo más que interpretación, había verdad. Por gritarles nuestro amor, decirles que Puesto 6. No me puedes dejar así. Luis Miguel, 1987. de repente y tu disco suena suavemente. Antes de ser el Sol de México, Luis Miguel era un joven que aprendía a cantar el amor como una tragedia. No me puedes dejar así fue una súplica convertida en arte. Su interpretación era puro desgarro controlado. La voz firme, los arreglos sinfónicos, la elegancia del drama. Había algo de teatro en esa canción, pero también verdad. Era la angustia de quien no entiende por qué el amor se apaga, de quien busca una explicación entre lágrimas y orgullo. El tema formó parte de su transición hacia la madurez artística, un paso entre la inocencia juvenil y la sofisticación que marcaría su carrera. Es tan distinto, pero no me puedo. Hoy suena poco, eclipsada por sus grandes éxitos. Pero quien la escucha encuentra ahí a Luis Miguel más humano, vulnerable, al chico que aún creía que cantar podía salvar un corazón roto. Y así, entre susurros y recuerdos, seguimos descendiendo en la memoria de las baladas. Esas que, aunque el tiempo oculte, siguen respirando entre los acordes. En los 80, el amor se escribía con tinta y melodía. No había pantallas que interrumpieran una confesión, ni filtros que suavizaran una despedida. Las canciones eran cartas abiertas, promesas que viajaban por el aire, y cada verso parecía saber que algún día se volvería recuerdo. A medida que el tiempo avanza en este recorrido, la nostalgia se vuelve más profunda, más íntima, porque entre las canciones que el mundo olvidó, hay algunas que aún laten con la fuerza de quien amó demasiado. Y si la voz de Pandora era ternura y despedida, la que viene es pura herida y memoria. No me puedes dejar así, como un tonto pensar. Puesto 4. Me cuesta tanto olvidarte, Mecano, 1986. Olvidarte me cuesta tanto. Hubo un tiempo en que el pop también sabía llorar. Mecano, con su estilo inconfundible, convirtió el dolor en arte minimalista. Me cuesta tanto olvidarte no era un lamento exagerado, sino una aceptación silenciosa del adiós. La voz de Ana Torroja parecía venir desde un lugar donde ya no quedaban lágrimas, solo resignación. Cada palabra se sostenía sobre un piano triste. Cosas sin querer. Y la canción, sin apenas elevar el tono, lograba decirlo todo: el amor, la pérdida, el eco que queda cuando el corazón ya no tiene fuerza para insistir. Era el fin de una era y el principio de otra, la frontera entre la pasión y la melancolía. Aún hoy, quien la escucha siente que esa frase, me cuesta tanto olvidarte, no se canta, se respira. Es una despedida que no acaba, un eco que atraviesa los años con la misma calma devastadora. Pero si el silencio fue la manera de decir adiós, la próxima canción fue un grito contra las paredes del alma. Cosas sin querer. Puesto 3. Detrás de mi ventana, Yuri, 1988. Espérate, ¿no vas a desayunar? No, ay, papito, pero oye, bueno, bye. En los últimos años de la década, una mujer se atrevió a cantar lo que muchas callaban. Yuri tomó una historia de encierro y rutina y la convirtió en una rebelión íntima. Detrás de mi ventana, hablaba de la soledad, de la vida que se marchita en silencio, del amor que ya no existe pero sigue habitando la misma casa. Su voz, fuerte y vulnerable al mismo tiempo, atravesaba el alma.
Cada verso era una confesión. Detrás de mi ventana veo pasar la mañana, esperando que todo cambie y todo siga igual. Era la voz de todas las mujeres que amaban desde la sombra, de los hombres que envejecían mirando hacia adentro, de los sueños que el tiempo fue apagando sin hacer ruido. Hoy pocos la recuerdan, pero quien la escucha descubre que sigue siendo una de las interpretaciones más humanas y desgarradoras de los 80. Una canción que no solo contaba una historia, contaba la historia de muchos. El eco de esas voces sigue vivo, y mientras las luces del recuerdo parpadean, el corazón del oyente se prepara para los últimos latidos de esta década dorada del amor. A medida que este viaje se acerca a su final, el alma parece volver a esos años donde todo sonaba más sincero. Las baladas no necesitaban escenografía, porque su fuerza estaba en la voz, en la respiración, en las pausas que decían lo que el corazón no podía callar. El amor, entonces, era una verdad indiscutible. Se sufría, se esperaba, se perdonaba y se cantaba. Las dos últimas canciones de este recorrido no solo marcaron una época, sino que dejaron cicatrices hermosas en la historia de la música en español. Ambas son testamento de lo que fue amar antes de la prisa, antes del olvido. De hacerte una cena especial. Puesto 2. Así fue. Juan Gabriel, 1988. Pero es que no está en mis manos. Si alguna vez una canción logró capturar el alma de un adiós, fue esta. Así fue, es más que una balada. Es una despedida perfecta, una confesión hecha con la serenidad de quien amó hasta el último instante. Juan Gabriel la escribió con el corazón abierto, sin dramatismos, sin máscaras, solo con la certeza de haber vivido intensamente. Su interpretación en el Palacio de Bellas Artes se convirtió en un momento inmortal de la música latinoamericana. Que no. Cada palabra, cada silencio, parecía tener vida propia. Perdona si te hago daño, perdona si te digo adiós. No había rencor, solo gratitud. Esa fue su grandeza, transformar la pérdida en paz, el adiós en belleza. Con el paso del tiempo, la canción fue silenciada por otras modas, pero su eco sigue ahí, esperando a quien aún crea que la elegancia también puede doler. Así fue, no desapareció, simplemente encontró refugio en la memoria de quienes amaron sin remedio. Y si Juan Gabriel nos enseñó a despedirnos con dignidad, el que viene nos enseñó a recordar sin miedo. Yo te ayudo a olvidar el pasado. Puesto 1. Lo pasado pasado. José José, 1980. En la cima del recuerdo solo puede estar el José José, la voz del alma latinoamericana. Con Lo pasado pasado nos regaló una lección de vida disfrazada de balada. No era una canción triste, era una reconciliación con el tiempo, una mano tendida hacia el perdón. Cuando decía, ya lo pasado pasado, no me interesa, no era olvido, era sabiduría. Amo y me ama. El tono sereno de su voz convertía la nostalgia en aceptación y la tristeza en paz. Era el cierre perfecto de una década que aprendió a amar sufriendo, pero también a dejar ir amando. Esta canción se volvió símbolo de madurez emocional. Quien la escucha hoy no oye solo una melodía vieja, oye a un hombre que entendió que el amor no se pierde, solo se transforma. Es la cúspide de la balada, el espejo donde se miran todas las demás. José José no solo cantó una época, la definió. Y aunque su voz ya no suene en las radios, sigue vibrando en cada rincón donde alguien, entre lágrimas y recuerdos, decide hacer las paces con su propio pasado. El clímax ha llegado, y mientras las notas finales se disuelven en la memoria, queda esa sensación de haber viajado en el tiempo, de haber tocado con los dedos el corazón de una generación entera. Clímax, cierre general. El amor en los 80 tenía otro ritmo. Era más lento, más honesto, más humano. Las voces no necesitaban efectos ni pantallas para tocar el alma.
Bastaba una melodía sincera para que dos personas se miraran a los ojos y comprendieran lo mismo sin decir palabra. Hoy esas canciones parecen ecos de otro mundo. Un mundo donde se bailaba abrazado, donde se lloraba con la radio encendida, donde cada nota pesaba lo mismo que un recuerdo. Y aunque el tiempo se haya llevado su brillo, no logró borrar su verdad. Cada una de estas baladas fue una historia compartida. La elegancia de Emanuel, la fuerza de Ana Gabriel, la serenidad de Julio Iglesias, la melancolía de Mecano, la rebeldía de Yuri, la sabiduría de José José. Todas distintas pero unidas por una misma promesa, que el amor cuando es real no se olvida jamás. Escuchar hoy esas voces es como abrir un álbum viejo. Las notas suenan con polvo y emoción, pero siguen vivas, porque lo que desaparece de las radios no desaparece del corazón. Estas canciones no murieron, simplemente descansan, esperando a que alguien las recuerde. Tal vez al volver a poner uno de esos discos, el tiempo se detenga un instante, y en ese breve silencio entre canciones, volvamos a sentirnos vivos. Porque lo pasado no está perdido, lo pasado solo espera ser recordado.